قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. نقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء. Oruç güzel geçiyor, havalar serindir, günler güzel geçiyor, insan susamıyor, acıkma da olmuyor. Yani genellikle de ibadetle zamanımız geçiyor. Öğle namazlarını büyük camide Kur'an okuyarak dinliyoruz. Akşamları yatsı namazından sonra teravih namazları oluyor. İmamlar sohbet ediyor, nasihat ediyor. Öyle güzel geçiyor yani. Eskideki sıcaklık çok berbat bir sıcaklık vardı. 40-45 derecede sıcaklıkta çalışan arkadaşlarımız vardı. Eski insanlar biraz dayanıklıydı yani. Şimdikiler biraz naziktir. Ama diyelim ki buradan mesela Urfa'ya, Antep'e gidiyor. Adam diyor ben yolcuyum diyor. Oruç tutmuyor. Ben hatırlıyorum mesela bizim babamız sabah o Ağustos'un sıcak günlerinde sabah giderdi, ekim biçerdi. 11'e kadar biçer eve gelirdi. Ondan sonra öğleden sonra hava biraz serinleyince tekrar giderdi. Yanına böyle bir ibrik su alırdı, abdestini alır, namazını kılardı. Hani eski her şey bambaşkaydı. Yani ondan sonra suhur zamanında köy imamı teneke çalardı. Yani milleti uyandırmak için. Millet yorgundu ya. Teneke ile çalardı. Millet ev dolaşırdı. Şimdi artık tamamen teknik olmuş. Adam telefonu kırıyor, zilini çalıyor. Sahur namazına, sahura kalkın, sahurunu yapıyor. Allah herkese kabul etsin. İnşallah nice Ramazanları sizler de bizler de görürüz. خوشم شي قلب خاص الخمرة من نفس الخمرة هي بفتق هي كريج لبع هي بس الحمد لله روجتكم الحمد لله خدي شكر خدي تعالى كلا نسيبه مسلمان على ايمان ان شاء الله ومشونا شاقي زمانه مادام جورج كنا مروجي بو ما شون اسكاس نجي هافي مروجي بو من مصر كان بروجي بو الحمد لله نواب بس ما افد دا مسلمه سمدت كات ما بابوجي آف دا دیسا ام بروجی بون الحمدلله بسایا خودی روژا ما خوش بشکاری و منانه خوانا و کانو که گیاه مو که خوانا بره تو هبو ماس هبو رونه مال هبو همو تشت خوار خوش بو فقیره که بو مثل اسم ما تاسه ماز بجوی فقیری ره و که خیر شی نمایه برکت نمایه نه خیره نه برکت نه رحمه نه شفقت نه حیا حیا جی نمایه وگا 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 حیا برکت نمایه وگا حیا برکت برکت هبو رام هبو شفقت هبو زاده تنبونا ایوی هبو چباله دام بدید وگا ایم هبجی ایوی هبجی وشله نادم من رام نمایه نه کس کسی ناقلینه روجي خشة ام روجي دقرن ما شاء الله يعني ام برشينا بن يعني خشة هناك روجي امري خديا امري خدي مرو بكي زحف قنجة. Yani Xwedê Teala emir kiriye ji bo menfeetê mero ya rojî. Vücudê mero mesela mîdê mero istirahet dikin. Mesela salkî carkî mesela rojî digirî ew weka baxima yani ji ji mîdê mero. Rojî em îbadet dikin, em Quran dixwînin, em xebera dixwînin. Eşeyê mesela em rojê terawîh dikin. Wilo bas dibî. Ece rojî rojî her sal mesela deh roj tê pêş. Pêcar hinek rojî dikevî ew ke hevînê. Wextê hevînê xelk diçûn wextê pelayê bû li gund pelayê dikirin. Vêcar şeveqê diçûn ew ta carna li ew ke dimabûn. Li erd dimabûn. Wexta mesela wextê mesela pelayê. Hingî piskî zor bû ama şeveqê diçûbûn eşê xwe dikir. Wekî dî eynî ye berê û vêga heta kengî bê rojî rojî ye eynî ye. Berê miletê berê ji ê vêga çêtir bû û xweda yanî vêga vêga qîmetê însana nema ê qinca nema ê xeraba ye başka. Wele rojê berê çi tê bîra min berê însanetî hebû. Misilmanî ne weke vêga bû, her tişt ji vêga çêtir bû ama vêga vêga ama em em mane şaş Xwedê me muhafaza bike. Xweş zehf xweş elhamdê Xwedê şikir lê belê em em însan ne baş in. Elhamdulillah ez rojiya xwe digirim ez nexweş im jî ez digirim. Rojiya berê ez feqî bûm me dixwend. Me deyn xelqê dikir. Em li gunda bûn, em feqî bûn. Em diçûn me gazî xelqê dikir, mal mal em digeriyan me digot rabine paşî bê. Te got herê. A vêga dahol lê dixe, mesela telefon eyar dikin paşî wê radibin. Rojiya berê daha xweş bû yanî ne wek vêga bû. Nîvrokî cizya Quranê dixwend. Dewra salê me bi kurmancî ye dibêjim. Vêka dibe miqawele ez nizanim. Berê me digot cizya dewra ewkê rojiyê me dixwend. Em tev li hev rûdiniştên camiyê de me temama herkê hinkî dixwend. Hineka pelkî dixwend, hinkî nîv pelî dixwend, hineka di ayeta dixwend. Werhase xweş bû hingê mesela însanetî hebû vêka. Tu însanetîkî tişkî tune, heya tune. Mesela tu nênerî xel el orta meydanê rojî dixwe hingê pir eyb bû xelkê rojê bixwara. Yanî gava yekî rojê bixwara weke sûcekî mezin bikirina. Îro ne wisa ye. Îro kî dixwe dixwe. Hêç.